Ah, ko nan urang gagah nomor satu tu, guys, ah. Ko nan urang gagah nomor satu, guys. Ah, ko nan urang gagah nomor satu, guys. Memang ado nyo bakawan, guys. Ah, ko kawannyo. Jadi, ko nan lupak tu, guys, ah. Ko ah. Ko lupak ko, ko ah, ko ah. Ah, jadi lupak ko kawannyo gitu, ah. Kawannyo untuak di apartemen gitu, ah. Ah, kalau urang gagah nomor satu, ko nyo, ko ah. Iyo kan? Ko urang gagah nomor satu. Ah, lupak tu nan tadi. Ah, lupak nan tadi. Ah, kalian harus bisa membedakan yo, netizen-netizen bodoh. Lupak jo urang gagah nomor satu, kalian harus bisa membedakan. Ndak den kalian kecekan lupak tu. Iko kalian lo den kecekan lupak, marah mu maku. Iya. Kalau ko sia ko, ko ah? Ko ah? Ko sia ko? Yong Wen. Yong Wen. Deh, bantuak kau leh, la ilah. Jadi, mah sanak, Rangga ko mah, nyo ndak suko diimbau-imbau lupak tu gitu ah. Jadi, nan lupak nan tadi tu. Yo, mama den imbau lupak-lupak je. Berarti urang gagah nomor satu ko memang terkenalnyo ko? Oh, di Sumatera Barat cukup terkenal, di nasional juga terkenal. Sampai ka nasional, gai? Nasional lah. Weh. Emang den pemain TikTok biasa se. Bukannyo pemain Salam Interaksi? Itu iyo juo, tapi kan penontonnya nasional. Oh, mode itu mah yo. Kalau Salam Interaksi itu, salam dari Pekanbaru, dari Dumai, dari Palembang, dari Jawa, banyak lah gitu, dari Jakarta gitu loh. Oh, itu kalau menandakan kita terkenal, banyak orang kirim-kirim salam dari luar sana gitu. Tu apo namo makan tadi banyak manyalek di behel tu ah? Tu jaguang busuak. Ko jaguang busuak. Jauah-jauah den ka siko yo. Dari Padang den ka Pariaman ko ah. Lagi jaguang nan ndak bagigi. Samo lagi urang tu ndak bagigi kan. Marah mamaku. Iya. Marah mamaku. Marah mamaku. Iya. Rangga. Salamo Rangga dapek hujatan dari netizen nan geram-geram mah, Rangga. Kalau salamo Bang caliak eh, urang nan geram ka Rangga, urang nan berang ka Rangga mah, tapi satiok basobok Rangga malah bafotonyo itu ah. Jadi baa sabananyo netizen tu? Baa yo batuak den nyo ah. Yo kan itulah netizen gitu kan. Tapi Rangga minta terima kasih banyak yo untuk netizen nan komentarnyo nan padiah-padiah tu yo, karena netizen tu lo lah Rangga dikenal urang gitu. Oh, mode tu. Mode tu carito yo. Jadi, urang gagah nomor satu samanjak viral ko, ado dak urang nan basobok lansuang berang sajo ka Rangga? Kalau basobok lansuang berang dak ado, tapi yang pernah sobok di jalan, "Oi, lupak, kama tu? Oi, lupak, Bang Lupak." Cak, karena banyak urang yang dak tahu artinyo lupak. Jadinyo Babang Lupak mah yo. Babang Lupak gitu kan. Jadi Bang Lupak ko Bang Anjiang itu dibuat yo. Berarti kalau urang lah tahu arti, berarti Bang Anjiang kama tu. Oh, betul. Ya, karena nggak semua orang tahu dengan artinya lupak gitu. Kadang den iyo se lai. Oh, betul. Alah, jaleh tu sanak ah. Berarti urang gagah nomor satu ko tatap urang gagah nomor satu lah. Ya. Lah, lai jaleh, Zal. Lai jaleh. Lai, lai. Ah, berarti nan lupak tu tu nyo, ma nyo. Aku ah. Ko nan lupak tu. Lupak. Lupak. Ah, ko nan lupak tu.